Chéri, ni sawa? Ni sawa. Sha, nukuri pe, iminsi ni myinshi iheze tutabonana, ahubwo nari ndagukumbuye. Byasaba ngo twicara ahantu hamwe hatuje tuganire. Nta kibazo chéri, ngo twicare. Rero twicara. Chéri, haheze imyaka 3 dukundanye, ariko wewe simbona ko womenga dukundanye canke ntidukundanye. None chéri, wifuza yuko nogukorera iki kugira ubone ko ndagukunda? None we ko mbona witerera imbere, mbega ndakubwira igituma ndiko nkubwira amajambo nkaya? Chéri, none mbarira basi ndabyumve, nimba ari byo nshoboye ndabikora, ntabishoboye nta kundi mbona nobigenza. Jewe sinzi ko wankundiye amafaranga cankwe wankunze ukundi uzi ko abandi bakundana. Jewe ibyo wansaba byose narabikugirira, reka n'ikanzu wambaye nijye nayikugurira, na pombesha zo mu mabere nijye nazikugura, ariko wowe je simbona ko sinzi ntani nakabizu kiwawe ndaronka basi ngo unkore no mu mayunguyungu ngo numve nanjye iswingi zitangiye kuduga mu mubiri. Sha, wewe urambabaza pe, vyasaba nawe urabukungira cankwe nigihe. None kuri chéri, ntugende, mbwira icyo ushaka basi je ndakigukora, ariko ntusige byonyine. Ushaka iki chéri? Je nshaka ivyo bintu babavuga ko ngo biri munsi y'umukondo, nanjye ndabijegeze. Tugende rero chéri, ndagukorera ibyo ushaka. Tugende ndabijegeze ndaheza. Chéri, chéri, ni sawa chéri? Ni sawa, ni sawa ibiki? Ehe chéri, rwa rukundo rwavuye mu mwana chéri, nawe numva ushaka gukangara. Jewe ntutume icyo kitagenda gihorombo, je nta rukundo rw'abana ntangawana. Ese uyu mukecuru bamuntumye canke ntibamuntu? Ubu chéri abonye ko uru rudawa rusorongora wa munsi uri kumbwira ngo urankunda, ubu urabonye ko byanzinduka kukwitwara ejo mu gitondo. Ahubwo je ndanigiriye. Ariko gamana, none ubu je mbaye uwande? Niwanteye inda aranyihakanye, none ubu ncamba uwande? Gamana, je ndagowe n'ukuri. Bashinga ntaye, bapfasoni, kigira amahoro. Naganze kibisa. Nk'uko bisanzwe rero, uyu mwanya tuje twakira urubanza rwa Swingi Pepu aburana na Haniya. Sinzi rero ko uwo mukobwa yocubwira ico baburana n'uwo muhungu kugira ngo tubatature. Tugire amahoro. Twese. Je narinje ngaha njo kubitura ku ngorane nagize z'uyu muhungu Swingi Pepu. Hari tariki 29 z'ukumunani yanteye inda, ari kubiyonda ariko arayihakana. Je nagombereye mu mumbarize. Jewe uyu muntu ntaho ndamuzi, bakaza batuzanira ibida nk'ibi vyuzuyemwo ibikere ngo n'amadatu habate. Jewe ahubwo arebye nabo nomwambika ikofe wanjye muri ryari tive. Hariyo abakobwa beza basumba we, je kuko uyu kuva nkivuka niho nkibona umuntu asa nkunda keza ibi n'ibi. Ariko Swingi Pepu, ubu urabona yuko ndi urukecuru. Urya munsi uri kunyurirako wabona yuko ndi umukecuru. Ibuka neza hamwe twari twicaye uri kumbwira ngo urankunda, ngo nzane ivyo bintu bijegeze, wese wabivuze. Ishwi, ntutuma ahubwo iyo nda ndayikurayo ngo banjane mu gasho k'amahwa. Ese wowe urazi bagufungiye mu mahwa, nge nagucumita cagurafashe. Gezaho kandi mwicare mwese hasi, murabona ingene muduhaza amajambo. Icara tubumvirize, mureke kuza muravugira hejuru. Wa muhungu, ibyo uwo mukobwa akwagiriza nibyo canke sibyo? Ariko ga wa mucamanza we, nawe uri uraba ino sura yanjye urabona ko yokora ibintu nk'ibyo koko? Jewe uyu muntu niho nkikimubona, ahubwo je sinzi, wosanga ari ikintu za cyapfuye iyo mw'ishamba, ntabyo nomenya. Gusa murabe mutwumvire, je nkaba nopfa ndanavyemeye ntanabizi. Hariho ukuntu abakobwa musanga mwebwe muciye mu rutoki mugahora n'ubuhungu bukabacumita amata, hama mukaja mubona twe twifitiye udufaranga ngaho kw'ibarabara ngo muje ngo kuyatwagira aho. Wewe ahubwo nyoko wawe urwo rudara ruhoromboramo. Wa mukobwa we, ibyo avuze nibyo canke ni kukwihakana bimwe by'abahungu nyene dusanzwe tuzi? Bashinga ntahe, ni ukuri yarabikoze. Je sinshobora kumwagiriza icaha ari ukumubeshera, yarabinkoreye n'ukuri kw'Imana. Swingi Pepu, we wabyanse, uranaganye nyene, uwo mukobwa uramwihakanye. Reka dutelefone igipolisi kigufunge niwiyumvira. Uzovyemera uri mu gasho. Jewe iyo nda ntaho ndayizi, naho mwozana urushinge mugatobora ubwenge, icyo cyiyumviro ntacyo mwosangayo. Aro afande abi. Hewe nyaruka, hariho umuhungu yagayanye mu ntahe. Inga umucujanire mu gasho, burya vyakaze. Ndavyemeye pe, gusa hariho ikintu yandengerejeko. None kuva iyo wari waturuhishirije kuva kera hose uturuhisha, ubu ubyemeye kubera igipolisi kije? Nigiki yakurengereje ko tugire n'ingoga? Jewe naho yambeshe ngo naramuteye inda, imbuto ziwanje narazibitse, niyo mwoza intuma noja kuzizana. Izo mbuto uvuga wabitse, ubu wozi gutuma wozizana? Ahubwo rero mwantebeye nimwe, ahubwo reka nje kuzizana, bayi ndagiye, ngiye kuzizana. Jewe ngizi ndazizanye. Aka rero usanga ari agahungu, aka n'akari agakobwa, ariko iyo nkibimenya ko mbyara amahasa nkazimushiramwo basida. Ndakesera gusa yandenganyije pe, narabi urwo ruda iyarujana.